Il était une fois un petit lutin qui vivait tout seul au pôle Sud. Il s'ennuyait terriblement. Un soir, alors qu'il pleurait, assis sur un iceberg, la lune apparut dans le ciel. Pourquoi pleures-tu, petit lutin? C'est que je m'ennuie tout seul, Madame la Lune. S'il vous plaît, emmenez-moi. Tu es vraiment tout seul ici? Oui, je suis tout seul et je m'ennuie. Je voudrais aller dans un endroit plus chaleureux où je pourrais faire des choses nouvelles. La lune réfléchit, puis elle céda. Elle était triste de voir ce petit lutin si triste et si seul. Allez, monte sur mon dos. Je vais t'emmener dans la savane. La lune déposa le petit lutin au milieu de la savane. Avant de partir, elle voulait être sûre qu'il ne lui arrivera rien de mal. Si tu veux que je revienne, dis mon nom 3 fois, petit lutin. Et la lune disparut. Le vent chaud soufflait et au loin une girafe se promenait tranquillement. Oh, je suis sûre que je ne m'ennuierai pas ici. Mais soudain, le lutin entendit un rire sinistre et vit une énorme hyène prête à lui bondir dessus. Lune, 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 au secours! La lune réapparut et le lutin sauta sur son dos, évitant de justesse de se faire croquer par la hyène. On l'a échappé belle, petit lutin. Puisque la savane ne t'a pas plu, je t'emmène dans la jungle. Ils arrivèrent très vite dans la jungle. La lune déposa le lutin de nouveau et lui recommanda d'être prudent. Souviens-toi, s'il t'arrive d'avoir besoin de moi, tu n'as qu'à m'appeler 3 fois, petit lutin. Et la lune disparut de nouveau. Dans la jungle, on entendait le clapotis de gouttes de pluie qui tombaient des arbres. De temps en temps, des singes passaient de liane en liane. Oh, cette fois-ci, je pense que cet endroit me conviendra. Je ne m'ennuierai pas ici. Mais soudain, le lutin entendit un sifflement au-dessus de lui. Levant la tête, il vit un énorme serpent prêt à l'engloutir. Lune, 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 au secours! La lune réapparut et le lutin sauta sur son dos avant de se faire croquer par le serpent. Puisque la jungle ne t'a pas plu, je t'emmène à la montagne. Au bout d'un certain temps, la lune déposa le lutin en haut d'une montagne. Si tu veux que je revienne, tu le sais maintenant. Il suffit de dire mon nom 3 fois, petit lutin. Et la lune disparut, laissant le petit lutin sur la montagne. Il y avait de la neige de partout. Le lutin se promenait tranquillement quand, tout à coup, il entendit un grondement inquiétant que lança un énorme ours affamé. Lune, lune, oh! Mais trop tard, le petit lutin trébucha et tomba en bas de la montagne, dans un épais tapis de neige. Étourdi, il regarda autour de lui. Au milieu d'une clairière de sapins se dressait une minuscule maison en bois, décorée de guirlandes et de branches de houx. De la musique et des rires s'échappaient des fenêtres. Partout autour, il y avait des lutins comme lui. Certains emballaient des cadeaux, d'autres, plus coquins, jouaient avec les reines ou faisaient de la luge au lieu de travailler. Derrière la maison, un gros bonhomme rouge
remplissait un gros sac de cadeaux. 3 lutins s'approchèrent du petit lutin d'un air curieux. « Où suis-je? Qui êtes-vous » Ah, tu es au pays enchanté du Père Noël. Nous l'aidons à fabriquer les cadeaux pour les enfants. Tu veux nous aider? Lune, lune, lune. Le lutin appela la lune encore une fois. Mais cette fois-ci, il était fou de joie. La lune apparut, belle et lumineuse, dans le ciel. Que veux-tu encore, petit lutin? Vous pouvez continuer sans moi, Madame la Lune. Ici, je suis heureux. Merci. Avant de s'éloigner, la lune sourit doucement et souffla. Joyeux Noël, petit lutin.